Ecco quel che abbiamo, non ci appartieni ormai Ecco i frutti della terra che tu moltiplicherai Ecco queste mani, puoi usarle se lo vuoi Per dividere nel mondo il pane che tu hai dato a noi Solo una goccia hai messo fra le mani mie Solo una goccia hai messo fra le mani mie Ok, what is your name? My name is Ashley Ashley Ok, your mother had an accident And she is not able to walk She is bedridden And we'll pray for her So you have to look after your mother also Nein, non si no, non si no Non so, non so, non so Non so, non so Non so, non so Non so Soldiere Oh Soldiere Ok Soldiere Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 e la terra preparerà la festa del mare che ogni uomo condividerà ecco quel che abbiamo nulla ci appartiene ormai ecco i frutti della terra che tu moltiplicherai ecco queste mani puoi usare se non vuoi per dividere nel mondo il fai ecco